Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Phŏt phŏt hơčeh yơh pô kŏng hâu, kŏng ñu hâu pă kơpă hâu lăn ñu. Pă pel malam mơ̆ng Masjidil Haram, tŏ ti plai Makkatul Mukarramah, nao pă Masjid Al-Aqsa ti nơkar Palestin. Kŏng đel Allah Subhanahu wa Ta'ala hâu tŏh čơgoi berkat rahmat ti čum wĭng ñu. Đăm ƀai ôn tŏ kâo pơgai ñu ƀôh mơnưng mơnưng mơ̆ng hơtuh mơtôm tơnta kâo. Sơpĕ pĕ ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala năn phŏt phŏt hơmăt tan Allah Subhanahu wa Ta'ala năn phŏt phŏt ƀôh. Sơdang čumat kông lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ni kơ či ayat kông đal Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai Nabi Allah, pơgai Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra tan Mi'raj, nao mư̆ sơmiăng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mai. Isra năn, năn yơh ka kơpă đŏm nao rơbôh Nabi tơgai hŏng Jibrail mơ̆ng Masjidil Haram tŏ ti plai Makkatul Mukarramah. Nao sŏm đao, sŏm đao nao mơ̆ng Masjidil Aqsa tŏ ti nơkar Palestin. Tan Mi'raj năn, năn yơh kơ đĭ tơkô̆ mơ̆ng Masjidil Aqsa nao ti ngŏ lơngĭ đăm ƀai nao tơtul sơmiăng mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sơdang čumat kông lô gơnam mơ̆ng Allah, gơ̆ng gao Isra ni ñu kơ či čă rơgiă. Kông đel agang-agang kông păn ugama Islam năn djŏ ta čiơ ñu. Hŏng thua pel wilia kông đel Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơpă đŏm nao ti ngŏ ƀô̆ lâo yơh, ploh đĭ tơkô̆ nao ti ngŏ lơngĭ kai lŏm rơgiă kal ha mlam măn. Yua năn gơ̆ng tŏng pih ni, ƀă săn či tơgai mơjai pơgai gang păng bơ, mesti tơgai, mesti gang hâu čiơ tơgai ôh. Tơtapi ni Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt mơjai khan gŭp ai. Yua năn ti ngŏ găl găl gang kông păn ugama Islam năn djŏ ta čiơ ñu. Djŏ ta čiơ kơ yua gŭ hăt ni kơ čiơ hikmat rơbôh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sơdang čumat kông lô gơnam. Ulama hâu mơjai tĕ tông mơ̆ng gơ̆ng Isra tan Mi'raj ni, čŏng čŏng ti kâo, tan khilaf khilaf kâo lô lô ti dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mơnưng mơ̆ng ulama laĭ, Nabi năn Isra dan Mi'raj năn ti dalam bulan Rajab. Djŏ hŏng gai Jumat awal bulan Rajab. Mơnưng mơ̆ng ulama, nĕ prach Islam, hâu mơjai laĭ, Nabi năn Isra Mi'raj ti dalam bulan Rajab, djŏ hŏng gai 27. Yua năn tŏng pih năn, tan hadis-hadis kông ba mai năn, sŭt ta či hadis kông daif. Tan hadis mungkar, hadis lao măn. Tan hadis kông sahih ñu năn, năn yơh hadis ong Jabir bin Abdullah, tan hadis mơ̆ng Ibnu Abbas kông čơmai laih, tan hadis ni ai tơtul mơ̆ng. Kơ yua hadis ni hadis sahih. Hŏng kăt hâu hĭ mơjai laĭ: ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفيل يوم الاثنين 12 من ربيع الأول، وفيه بعث، وفيه عرج به إلى السماء، وفيه هاجر، وفيه مات. رواه ابن أبي شيبة. Makna ñu, ong Jabir bin Abdullah dan ong Ibnu Abbas kăt hâu mơjai laĭ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam năn đih tơpui pă gai sôm, pă thŏn lơmưn, gai sôm, djŏ hŏng gai 12 blan Rabiul Awal. Blan Rabiul Awal. Dan dalam blan Rabiul Awal ni gai, kơ či blan kông đal Allah Subhanahu wa Ta'ala teng tăng kăt či Nabi. Dan dalam bulan Rabiul Awal ni gai, kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai Nabi năn Mi'raj nao tam hŏng Allah tŏ ti ngŏ lơngĭ. وفيه هاجر, dan dalam bulan Rabiul Awal ni gai, kơ bulan kŏng đar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pintah atau hijrah mơ̆ng plai Mekah nao tŏ ti plai Madinah, dan di dalam bulan Rabiul Awal anăn gai kơ či bulan kŏng đar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ wafat. Snăn jơmat kông lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, Isra Mi'raj anăn, anăn yơh Allah Subhanahu wa Taala brei Nabi Isra dan Mi'raj anăn, tơlơi mơ̆ng Nabi phiah kluôn, tơlơi mơ̆ng Nabi slih, plah ti lŏm nao. Mơ̆ng plai Mekah kơ kăt nao tŏ ti plai Madinah wơ̆ ha thŏn. Yua anăn tơlăm thŏn kŏng đar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Isra dan Mi'raj anăn kơ hơtai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala tañ tăng kăt či Nabi hŏ 12 thŏn. Sơdang jơmat tŏng pih kâo, tơgai tŏng pih kâo, djŏ đom kơnăl. Tơlăm kitab Al-Bidayah wan Nihayah, kitab ti klâo tơmpô ti 109, hŏ mjai čơbeh laih tiŏ tŏng mơ̆ng gơ̆ Isra dan Mi'raj. Dan kitab Fathul Bari kơ hŏ mjai gai tơlăm kitab lĕ 7 dan tơmpô ti 204. Mjai čơbeh dan či sĭt săng ta či hadis sahih. Dan tơlăm Ibnu Katsir rahimahullah, Ibnu Katsir kăt hŏ mjai tơlăm kitab Al-Bidayah wan Nihayah, dan kitab Syarah Imam Muslim kơ kăt hŏ mjai gai laĭ. Hai hai yơh ñu i'tikad laĭ, malam Jumat awal bulan Rajab anăn, kơ či malam kŏng đar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj anăn, brei ñu pơtơh či wai. Kơyua hadis anăn sĭt ta hadis kŏng găng prăk đăt tơkŭ mai măn. Kơyua mơnưng mơ̆ng manusia anăn jŏl črŏlŏm laĭ, malam Jumat awal blan Rajab anăn, kơ djŏ mơta ka smiăng Ar-Raghaib. Smiăng sunat Raghaib. Smiăng sunat Raghaib, Raghaib blan mai wơ̆ laĭ, anăn yơh či kado pĭ sai. Kado pĭ sai. Yua anăn smiăng ni hŏ ôh tơlăm sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ti tơlăm bulan Rajab ni gai, hŏ mta het ka atau fadilat-fadilat hơkĭ kŏng tơgai djŏ mai ngă ñu tơlăm syariat Islam anăn ôh. Kơ tơgai ngă ñu yua thŏ mơda kŏng tơgai tŏ phiăn ngă tơlăm găl găl blan mai. Yua anăn malam Isra dan Mi'raj anăn, khutbah pă gai ni lăn akan hi sŏng khep sŏng khep ñu, kơyua gơ̆ng gao ñu anăn ñu tah thua tah lô. Yua anăn djŏ sŏng khep sŏng khep dan brei tơgai đom kơnăl tŏng pih kâo. Malam kŏng đar Isra dan Mi'raj anăn malaikat Jibrail hŏ mai tuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti moh sang. Ploh nao pơđai Nabi tơgai nao ti moh Masjidil Haram. Hơtai mơ̆ng anăn Jibrail kơ hŏ čăp Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn đih. Pơđai Nabi tơgai đih, ploh nao Jibrail čăp đam blah tơda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn, mơ̆ng kŏl tơkuai, hing kơ ƀiă nao tal kơla să rơbah Rasulullah, hơtai mai Jibrail anăn kơ hŏ mư̆ tai pôh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn, gao hŏng ia Zamzam, pah hơčeh ñu, dan čĕ hikmat ti tơlăm tơda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn. Anas bin Malik laĭ kăt, kơ či hơgăng mơnuih kŏng đar phiăn ƀôh sla snam tơda rơbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn, ka blah tơda ni kơ či blah tơda lơ̆k čŏng kroi rơbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lăm prăwăt atau hơmô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn, kơ blah tơda klâo ƀăng. Anăn yơh lơ̆k ti sa mơ̆ng pêl kăt nao tŏ hŏng mŭ Halimatus Sa'diyah kŏng či mĕ mŏm rơbah kăt, kŏng mư̆ kăt nao pơmŏm tŏ ti čŏng nao ƀăt anăn, ha ƀăng ti pêl anăn umur kăt 4 thŏn. Dan ti pêl kŏng kăt tơkŭ jing Nabi mô 40 thŏn anăn, Allah Subhanahu wa Taala kơ čăp đam brei Jibrail atau malaikat anăn blah tơda kăt či lơ̆k ti dua, đăm ƀai gao hơtai kŏng drah čŭ kŏng kơjah tŏ ti tơlăm tơda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan lơ̆k ti klâo anăn yơh ti pêl kŏng đar Rasulullah Isra dan Mi'raj nao tăm hŏng Allah Subhanahu wa Taala ti mngŏ lngĭ tê. Sơdang jơmat kông lô gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, ti pêl anăn kơ hŏ mơta pơnă tăng hơdrai, anăn yơh găng iâu ñu laĭ Buraq. Buraq gŭp găng ñu anăn tah čiăng seh. Dan pơgŏng čiăng himar hơsĭt. Gŭp găng ñu yua seh ñu, tơtapi gŭp ñu tah čiăng sơbôh pơtei, dan pơgŏng čiăng himar hơsĭt. Tơploh nao ti ngŏ gŭp seh anăn atau ti ngŏ Buraq anăn kơ mơta pơđăp đĭ hŏng bloh blai slah slai. Ti pêl kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yă đĭ Buraq anăn nao, săp tai Buraq anăn ngă gơ̆ng, hŏ brei Nabi tơgai Muhammad đĭ ôh. Tơploh Jibrail kơ hŏ mjai nao pă Buraq anăn laĭ, wahai Buraq, ni kơ či makhluk Allah kŏng đar hŏ hai đar hŏ, mơnă hŏ hai đar hŏ siam čiăng makhluk Allah hơgăng ni kơ ôh kŏng hơ phiăn, kŏng phiăn đĭ hơ mơ̆ng tơlao mai. Buraq anăn kơ či pơnă tăng kŏng đar Nabi-nabi tăng mơ̆ng Nabi Adam mai rơhôt mă tăng Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo đei ti ngŏ ñu tŏng pih kao. Mă na ñu Nabi tlâo-tlâo neh teh mai anăn kơ hâo phiăn đei Buraq yao kơ Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gai. Tơploh nao Buraq măt Jibrael mjai anăn, Buraq kơ hâo tkŭn gŭp ñu, pơplĕ gŭp ñu, đăm ƀai pơgai Rasulullah dan Jibrael đei nao sa phĭ hŏng kao. Găl-găl jam kông đel Buraq ñu hŏh nao anăn, ñu lôt čtao nao anăn, kơ hala hiu mta kŏ teh. Mă na ñu gŏ ƀĭ pih. Ti pêl kông đel tui đơ̆m na tui jơlan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn Allah Subhanahu wa Taala pơgai kơt ƀôh hơtôm hơtôm, tăn ta tăn ta kông đel jơ̆ng mơ̆ng tlâo-tlâo mai măn, mai teh. Na ƀôh găl-găl lơpĭ kông hâo bơrkat rahmat kông Allah Subhanahu wa Taala hâo sơpăt ti dalam Al-Quran. Ti pêl anăn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo nao tal plai Yasrib. Plai Yasrib atâo plai Tayyibah. Kơ Jibrael pơđao Rasulullah smiăng sunat dua rakaat. Plai Yasrib atâo plai Tayyibah ni găl gai ni kơ găng iâu lĕ plai Madinatul Munawwarah. Kơ yua lĕ tơpĕ đŭm nao mai anăn kơ kơpă mơ̆ng Masjidil Haram mai kăt ti plai Madinah anăn. Ti pêl kông tal nao plai Madinah, Rasulullah kơ tkŭn smiăng sunat dua rakaat, hơtai mai to nao gai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn kơ hâo pơtơh smiăng gai anăn yơh ti čŏ Tur Sina. Tur Sina, Jibrael pơđao Rasulullah tkŭn nao smiăng sunat dua rakaat ti čŏ Tur Sina. Čŏ Tur Sina anăn kơ tŏ ti nơkao Mesir. Dan čŏ anăn kơ či čŏ kông đel Allah Subhanahu wa Taala pơtkŭn kitab gai Nabi Musa. Dan kơ či lơpĭ kông đel Allah Subhanahu wa Taala anăn hâo mjai, hâo firman hŏng Nabi Musa, hâo sŏn tơnia hŏng Nabi Musa alaihi salam. Dan ha phŏt mơ̆ng anăn nao gai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn kơ hâo pơtơh smiăng ti plai Madian kơ plai kông đel Nabi Musa đih pui. Dan hơtai mai gai Rasulullah kơpă kăt tui đŭm na to nao gai anăn kơ nao tal Baitul Lahmi, anăn yơh lơpĭ kông đel Nabi Allah Isa alaihi salam đih tơpui ti lơpĭ anăn Rasulullah kơ hâo smiăng sunat dua rakaat kơ nao. Tơtơpi thua đŭm na kông đel Allah Subhanahu wa Taala pơgai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra mơ̆ng Masjidil Haram nao tal Masjidil Aqsa anăn Allah pơgai Nabi anăn ƀôh, ƀôh sŏp sŏp jơnih dan tăn ta tăn ta ñu. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman dalam surah Al-Isra ayat ti 60 laĭ: "وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس." Hakiki kông kăp jiăng pơgai hư ƀôh anăn wơhơi Muhammad. Kơ tŏng pih anăn đăm ƀai pơgai, đăm ƀai sa lơƀong iman rơbŏh phŏng manusia măn. Hơtai mai, Nabi kơ hâo nao tal Masjidil Aqsa anăn, Nabi kơ hâo kă Buraq, čăm Buraq anăn hŏng klông tvia, hŏng kơ̆ng klông tvia, atâo pô ƀăng rơbŏh Masjidil Aqsa, hơtai mai Rasulullah kơ hâo nao smiăng sunat ti dalam masjid anăn, lŏ hŏng ba imam, hŏng ba imam, bơnda Nabi tlâo-tlâo mai tŏng pih kao. Hơtai mai, Jibrael kơ hâo ba Nabi Allah, Nabi tơgai Muhammad anăn đĭ tơkô̆ nao. Čŏn ti sa, čŏn ti dua, čŏn ti klâo, rơhôt ƀeh nao tal Sidratul Muntaha. Yua anăn, čŏn ti sa anăn Nabi tăm hŏng Nabi Adam, nao tal lơngĭ čŏn ti dua Nabi tăm hŏng Nabi Yahya dan Nabi Isa, nao tal čŏn ti klâo Nabi tăm hŏng Nabi Yusuf. Dan čŏn ti pă Nabi tăm hŏng Nabi Idris, čŏn ti lơmơ Nabi tăm hŏng Nabi Harun, čŏn ti năm Nabi tăm hŏng Nabi Musa alaihi salam, čŏn ti tơjuh Nabi tăm hŏng Nabi Ibrahim, dan tŏng pih Nabi-Nabi anăn sŭt ta sơmakum Rasulullah, dan jun pô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ti pêl kông đel nao tal čŏn ti tơjuh tăm hŏng Nabi Ibrahim anăn, Nabi tơgai Muhammad ƀôh Nabi Ibrahim anăn tŏ pơač hŏng Baitul Ma'mur. Hakiki ñu Baitul Ma'mur, Baitul Ma'mur anăn tŏ ti lơngĭ čŏn ti tơjuh. Baitul Ma'mur kơ či lơpĭ kông đel phâo malaikat tŏ ngă ibadat găl gai găl gai. Dalam hơgai-hơgai anăn bơnda phâo malaikat tŏng pih, djŏ tơmơ̆ nao ti dalam ñu anăn 7 lăksa gang. Dalam hơgai kơ phâo malaikat anăn tơmơ̆ nao ngă ibadat lŏm Baitul Ma'mur anăn 7 lăksa gang. Bloh găl-găl gang anăn hâo tơmơ̆ tah ƀăng kŏt hĭng kơ ƀeh gai kiamat. Hâo anei lĕ hâo ôkah mơ̆ lŏ lŏm Baitul Ma'mur anăn, hâo tah ƀăng kŏt hĭng kơ ƀeh gai kiamat. Mơ̆ nao, gai anei 7 lăksa gang, tơbiă mai wơ̆t 7 lăksa gang, pơkê tơmơ̆ nao 7 lăksa gang gai. Pŏn tai tơbiă mai bloh anăn, kơ hâo ôkah hĭ tơmơ̆ nao ngă ibadat lŏm Baitul Ma'mur kơ ôh. Sơdang jumat kông lô gơnam, dan lô iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hơtai mơ̆ng anăn Rasulullah kơ hâo nao tal Sidratul Muntaha, găng iâu lĕ, či phŏn kyâo ha phŏn kông pơgŭng. La ñu pơgŭng, pô ñu pơgŭng, dan pô ñu anăn Dan pô ñu năn pre pruôl jơnĕč. Mta pô mưh, pô prăk, pô kñai, pô jeo dan ñu pre pruôl tŭm pih. Hâo ha gĕ păm yao hŏng phŏn, ha phŏn năn kông sem kơ năn ôh. Yua năn yơh phŏn năn yang iêu lĕ phŏn kông tŏ ti tơlăm surga. Hơtai mă Rasulullah kơhâo nao tam hŏng Allah. Allah kơhâo čun pô Muhammad, Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bloh nao Allah čĕ kơtăp pơkăč, dan mă yai gơ̆ng gao khan hŏng Nabi tơkai tŏng pih tiă tŏng mơ̆ng Nabi Adam mai, prơwăt Nabi Adam, prơwăt Nabi Idris, dan prơwăt nabi, nabi tŏng pih, mơ̆ng ngŏ mai hĕng kơ ƀah păng Nabi čŏng kroi Nabi Isa. Kơ Allah khan hŏng Nabi tŏng pih. Hơtai mai Rasulullah kơhâo bai at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Hơtai mai Allah kơhâo jawab nao pă Nabi tơkai wơ̆t lĕ, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabi măt ta Allah čun pô kăt anăn kăt kơhâo čun pô wơ̆t lĕ. Kăt lăkao hŏng Allah Subhanahu wa Taala wơ̆t lĕ, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Năn kơ či phŏn kông phŏng tơkai tŏ bai at-tahiyya mgăl mgai ni năn yơh. Hơtai mai Nabi kơhâo trŏlŏp mai wơ̆t Allah čĕ kơtăp pơkăč tơkai tơkai smiăng lăm 10 ƀăng. Tơlăm ha gai hăm lăm ni lăm 10 ƀăng tê, lăm 10 wăktâo tê. Mă tam hŏng Nabi Musa, Nabi Musa lĕ umat kâo 2 wăktâo mơ̆n ngă ôh tơgoh ôh. Umat hơ đĭ sĭt lô, mesti ngă ôh jăng ôh. Nabi kơhâo trŏlŏp nao trŏlŏp mai, trŏlŏp nao trŏlŏp mai, sehingga ƀah tê mă tŏ lăm 10 wăktâo găl gai ni năn yơh. Sơdang jơmat kông lô gơ̆ năm, Nabi Musa pơđai nao kĕ, Rasulullah lĕ kăm lao pâo lô, nao kĕ jăng ôh. Yua năn yơh, jing Allah kơhâo firman mai pă Rasulullah lĕ, wơhơi Nabi, ya Allah, wơhơi yang kông kâo gơ̆ năm. Ha wăktâo smiăng, ha wăktâo năn kâo khĕ pahla ƀe phŏng hơ 160 ƀăng smiăng tê. Ha 160 ƀăng wăktâo, 10 wăktâo tê. Yua năn hô ni lĕ tơkai smiăng ha gai hăm lăm lăm 10 wăktâo ni, Allah Subhanahu wa Taala pơgăt tơkai kơhâo pahla lăm 10 wăktâo tê. Năn kơ či kơtăp pơkăč kông čăm ƀĕč ti ngŏ phŏng tơkai tŏng pih kơ djŏ tê ngă ñu. Hăt ka kông đa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam trŏlŏp mai wơ̆t năn Jibrail ba nao ƀôh surga, Jibrail ba nao ƀôh nôrka. Jibrail ba nao pơgăt ƀôh surga, Rasulullah ƀôh pĕ lô gang kăn kông ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Dan ti tơlăm pui nôrka năn dan hăt ka mơnưng mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan năn. Năn yơh Rasulullah ƀôh phŏng kông đan. Ñu tŏ mư̆ phơn ñu, ñu tŏ yuă phơn, phŏn phơn ñu. Găl găl ƀăng kông ñu mư̆ năn. Mư̆ phăt bloh, phơn năn kơ tơmoh mai wơ̆t yao kông, misal yua kơ lĕ tĕt să, ñu yuă tĕt să bloh yơh. Pih yơh lăm mơ năn, tơtơpi tĕt să năn ñu jăng wơ̆t ƀăng gai. Rasulullah čngăl kơhâo su Jibrail lĕ, wơhơi Jibrail. Phŏng ni ñu tŏ ngă yua năn, phŏng năn phŏng he. Jibrail lĕ phŏng tŏng pih ni, kơ či phŏng kông tŏ su ti ngŏ jơlan Allah Subhanahu wa Taala. Pahla kông ñu ngă ha sa năn Allah pơgăt ñu năn hâo lô mơ̆ng, hâo lô 700,000 ƀăng tê. Yua năn phŏng kông tŏ su ti ngŏ jơlan Allah, smô mơta tŏ su smarapum, smô mơta tŏ su đơ̆k ngom Islam, dan či yêm ôh tiêñ manusia pơgăt tơkai tơmâo Allah Subhanahu wa Taala năn kơ gang iêu lĕ gang kông tŏ ti tơlăm sabilillah gai. Dan ti tơlăm hăt ka năn kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƀôh mơnuih năn phŏng, mơnuih ha phŏng, tơ mư̆ kŏ ñu čăn hŏng pôh ptao. Pơčah kŏ ñu kơtĭch. Bloh nao kŏ năn đuaĭ mă tŏ wơ̆t yao kông. Rasulullah kơhâo čngăl, wơhơi Jibrail. Phŏng kông čăn kŏ ñu hŏng pôh ptao năn, djŏ kĕ jing phŏng ñu tŏ čăn yao năn. Jibrail hâo jawab lĕ, phŏng ni kơ phŏng kông tơgao čơđah kŏ ñu. Hŏng phŏng ñu pơtal phrŏ, pơtal phrŭ sŏm khăn ôh ti ngŏ phrŭ smiăng. Ni kơ hadis sahih ya čơmeh lai. Gang lai hô, gang lai yơh ñu măt gang pang. Bloh nao ñu tŏ đih jên, atao ñu đih ngŏ kê, tơpi ñu wơh kŏ ñu tơgoh ôh. Đăm ƀai khăn mă smiăng năn ñu wơh hô tơgoh ôh. Yua năn yơh ti run akăm rơbah phŏng ñu năn, kơ ñu mư̆ kŏ ñu ai, ñu pôh hŏng pôh ptao sehingga ƀah pơčah tơgang. Dan tơpgăm kŏ bloh, kŏ năn kơhâo jăng mai wơ̆t yao kông. Sara sŏm khăn ni ka smiăng năn pih pih sŏm khăn. Gang lai yơh kông hâo pơđol phŏl sŏm khăn ôh, ñu kơ tơmâo yơh ti tơlăm krŏm kông čăn kŏ ŭp añ hŏng pôh ptao ti ha gai kiamat. Dan Nabi kơhâo ƀôh gai, năn yơh phŏng kông ngă zina, lăkai hŏng kơmai kông kơhâo kăn tưp sang ôh. Năn yơh, pui nôrka tŏ ƀơ̆ng phŏng ñu tơprah tơpiă mơ̆ng lơpang pui mai. Bloh nao gui tơmâo nao wơ̆t hŏng priao pơđĭ pih pih priao pơđĭ. Lăkai dan kơmai lĕ lŏm gao ti tơlăm năn. Dan gang kông ƀơ̆ng lui riba. Rasulullah ƀôh gang tŏ ngă azab phŏng ñu năn hŏng čơlui ia tơgah. Bloh nao pêl kông čơlui mă či tal kah. Mơta malaikat tơ mư̆ pôh ptao čăn čơƀuă klŏm čơƀui ñu pơčah yah čih čơƀui ñu năn akai. Dan gang kông ƀơ̆ng tơgăp a nư̆ mtui. Hŏng ti hô mơta jŭt ti thua ôh, mơnă ƀâo prah nư̆ mtui, ƀơ̆ng piên tơgăp ao rơbah nư̆ mtui, ngă či tơgăp ao rơbah ñu ŭp añ. Dan gang kông ngă, gang kông ti hô suă zakat ôh, dan gang kông lô tai mơyai pơplai, dan pơčĭ črah, Dan pơčŭk čơgă gang, đơ̆ng bơgai kơ gang msao kâo, dan mơyê blai kơ gang kơtŏ. Kon tŭng bih ni, sŭt ta Rasulullah hôm yai sơpŏt ti tơlam kala tesa atâo het ka nai ka kơpă đơmnơr rơbŏh kăt Isra dan Mi'raj nao ti ngŏ lơngit nao tăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala năn, kơ mơnưng mơnưng mơ̆ng tŭng bih năn măn. Dan Rasulullah ƀuh pĕ lu, gang kông tơmơ nŭr ka năn, ialah năn yơh phŏng kơmai kơmai. Sơdang čơmăt kông lu gơnăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Het ka, dan prơtika Isra dan Mi'raj ni, tơngai tŭng bih kơ djŏ ta iman čiu. Hŏng lai Rasulullah năn nao hŏng gŭp dan nyawa, hŏng ti hôm ta ôh đih lơpai. Dan hŏng ti hôm ta ôh gang mư̆ rup hiăp mĕ tăng kơ nao kăt. Kơ kăt nao hŏng gŭp kăt pơtăl, hŏng gŭp kăt, dan nyawa kăt, mơ̆ng Masjidil Aqsa, mơ̆ng Masjidil Haram, nao mơ̆ Masjidil Aqsa tŏ ti nơkơ Palestin, dan mơ̆ng Masjidil Aqsa năn Mi'raj nao tăm hŏng Allah, đơ̆ng nao mư̆ sơmiăng. Ibadat kông sơmkhăn jing gang bih. Sơmkhăn jing gang năn yơh ibadat sơmiăng ni yơh sơdang čơmăt tŭng bih kâo. Gak sa wai phŏng tơngai mơ̆ng gơ̆ng sơmiăng. Kơ yua sơmiăng ni, Rasulullah nao mư̆ pơtăl hŏng Allah. Gang lai yơh klă sơmiăng, ibadat ñu tŭng bih kơi kơi năn kơ hôn nai ôh gai sơmngăp gŭp ñu. Ba săn či tơngai gơnăm gŭp tơngai, ba săn či tơngai sơmkơm lĕ tơngai tơmơ surga, luh tra ta tơngai pơgơ̆ng pơgơ̆ng ngă amal ibadat hŏng tơngai, sơmiăng wai ñu kam jui yơh tơngai sơmiăng kleh kloh, hai gai hăm lam dua wăk tâo, klâo wăk tâo, pă wăk tâo. Yua năn khân yơh bơgai tơngai pơgăng sa ñu. Đơ̆ng gŭp tơngai ai măn hŏ khân đơ̆ng tiŭ tơngai, đơ̆ng nư tơngai, đơ̆ng miu wa tơngai ôh. Kơ đơ̆ng gŭp tơngai ai, găng sa ñu hŏ lơ mư̆ wăk tâo ni. Insya Allah, tơngai akan ñu hŏ surga rơbŏh Allah Subhanahu wa Ta'ala tŭng bih kâo. Wallahu waliyut taufiq. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.